kimuh diamdiam ciang nuamsa ngei, suakta ngei. Ka mai a gen tegel in ah i gen ding bang beisak dektak leng kicing peuhmah in ah behlap ding zong om lo in ah maw. Masa siangthona lam hong gen in ah, a nihna zong sianthona mah hi veve in ah, kei kong genna zong sianthona mah hi ding in ah, Pa Tapa Kha Siangtho hi mah in ci ei maw. Kei kong gen nop in ah, a diak in ah i khangnote, khang khat nuntak, khangno pen khatvei bek ahi zongin ah nuntakna zong khat bek, i hun khempeuh pen khatvei ta bek a kizang ding ahi ve, a hun hun in ah kikhen in ah, i naupang hun, khangno hun, teek, ham hun maw, ham hun khit ciang khangno hun ngi to lai maw. Tua hi in ah i khangno lai in ah i laihawl kei ni ci in gen nuam ing maw. I lum le lum, i sat le sa vet ding maw, i vot le vot vet ding. Biakinn sung khawng ah pen, hih dan ka gente kawk tuam a nei hi lo in ah maw, kei hoihsak le kei deih zia, lungngai khawm ni cih zong hi in ah na lak siam leute maw. Biakinn khawng ah na i sep ciang khawng ahi zongin ah i sep le sem vet ding. Bang hiam cih leh pen i sep zahzah pen ei a ding mah, i mailam ah i sep man a zong kigim veva lo. A diak in ah pawl dangte zong gen kei ni, pawl dang ah zong tamvei biakinn kikhawm in ah khangno pen ei pawl mah kizen hi hang maw. Mailam ah zong hanciam ding hi hang. Kuangsawp, kuangseng, biakinn puah, biakinn hah ahi zong pen i khangno lai mah in hanciam ni. Tun pen kei, note a ding in ah, tamzaw a ding in ah kei pen papi khin ta maw. Ka papi khit leh pen ka zi nei mah pen a kilamdanna pen, i hun hi maw, biakinn ah zaza kipia thei nawn lo. Tua hi ciangin na tangval lai un ah biakinn ah pen na sat uh leh sa vet un la, hoihtakin ah hong hanciam leuteh na papi khit uh ciang pen hun tua zah na piak na buak pia thei nawn lo ding. Tua hi ciangin na khangno lai un ah sem leuteh mi lakah na i kisep, i sep a i kihel ciangin ah bangci ding a sem nuam lo, a lak lo a i hih pen i lawmte a dia dongkhol mahmah e maw. Nang sem kei ve cia kihawlkhiat theih lai hi vat lo in ah i sep leh hoihtak a sem ding, hanciam ding, sem sensen ding, i mite, i vengte, i veng le pan vei le tak en lo ding in ah kei sep ding hi cia lungsim nei a maw. Hiah i khangno makai U Khampi bang pen na sem leh pen kei sep ding hi ci ngiat e maw, amah bang pen pawl lui, biakinn lui pek pan kipan pen khangno president khat hi napi in ah Dailand Bookshop khawng pen kihta vet lo, sawp giapgiap, piadak la kinei nai lo tua hun lai cih dan. Tua pek pan a tuni dong pen a nasep pen khiam ngei lo amah bang, taisuk taito. Tua hi ciangin i makai mah, i makaite mahmah zong, cin lonate etsak lo in a cinnate uh pen etteh ding hi hang. Tuate khangnote a ding in ah a theihhuai khat pen makai ah na kihel nop kei vua leh makaite hehpihna tawh zahtak hamtang un maw. Makai ka sep man a ken tua hong gen hi lo. Makaite i sepna pen en muhpih lo. Makaite in zong, ka thanemna uh pen ka sep zawh zahzah zong hong phawpiah siam lo maw. Note muh ding a zong hong lak siam lo zong.